Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lero abale ndi alongo tikuchita chaka chachikulu mu mpingo wathu Ecclesia, chaka cha thupi ndi magazi a Khristu. Chaka ichi timenera kupanga achinayi. Komano pazifukwa zofuna kuti mpingo wonse tikondwerere limodzi makamaka kwathu kuno ngati ku Malawi, chifukwa chonena kuti ambiri mwina mkati mwa sabata mwayi woti tipezeke kukapembedza kubwera limodzi ndi anzathu umativuta, nchifukwa yake mpingo watipatsa tsiku la lero kuti tikondwerere limodzi thupi ndi magazi a Ambuye Yesu. Ena matayi madianokha ife mangotipatsa thupi lokha, enanso amalakwitsa ayi vinyo mmamwanokha, pamisa sipamamwedwa vinyo, pamamwedwa magazi a Khristu, ndipo thupi kulibe lopanda magazi. Ngati mukufuna kandi kumphakati kandi bungwe kandi munthu mutopanga special mass imene zonse both species thupi ndi magazi zonse zikalandiridwe. Koma walandira thupi, walandira magazi, walandira Ambuye Yesu. Lero tikuchita chaka ichi chimene Ambuye Yesu akutitsimikizira kuti ine ndine chakudya chopatsa moyo. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Lekeza 8. Magazi amenewa ndi amene akutsimikiza chipangano chimene chauta wapangana nanu. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi mayi Julie Chimtengo kuchokera ku St. Agnes Center, Area 24, St. John's Msamba Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo namba 116. Ndidzakweza chikho cha chipulumutso, ndidzapemphera. Remember, Ambuye Yesu anthu aja atacheza nawo panjira paja amadzifunsa kuti ndidzambwezera chiyani ine chauta. Tikawuyang'ana moyo wathu kumene tikuchokera, pamene tili ndi kumene tikulowera, tikuona zazikulu zimene chauta amatichitira, chauta amatipambanitsa, chimene chauta amatilerera. Pemphero lathu likhaledi salimo ya tsiku la lero. Chimene tingambwezere ife chauta ndi kukweza chikho cha chipulumutso, ndipo tizipemphera potchula dzina lake. Mawu achiwiri akuchokera mkalata yolembera ayi ndime ya 11 kulekeza 15. Magazi a Khristu adzayeretsa mitima yathu pakuti nthawi zonse ngakhale moyo. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Vincent Antonio Kalilangwe kuchokera ku St. Agnes Center, Area 24, St. John's Msamba Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a Uthenga Wabwino ndi monga adalembera Marko Woyera mutu wa 14 ndime ya 16 kudzawerenganso 22 kulekeza 26. Amene akutiwerengera mawu a Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Deuteronomo. Chauta akunena kuti uzisunga tsiku la Sabata ndi kuliyeretsa, monga momwe ine chauta Mulungu wako ndidakulamulira. Uzigwira ntchito zako zonse ndi kuzitsiriza pa masiku 6 Koma tsiku lachisanu ndi chiwiri ndi la Sabata la chauta Mulungu wako. Pa tsiku limenelo usagwire ntchito iliyonse iweyo, mwana wako wamamuna, mwana wako wamkazi, wantchito wako wamamuna, mdzakazi wako, ng'ombe yako, bulu wako, kaya choweta chako chilichonse, ngakhale mulendo wokhala m'dziko mwako. Motero atumiki ako aamuna ndi akazi azipumanso monga iwe wemwe. Uzikumbukira kuti paja udali kapolo m'dziko la Igupto, ndipo kuti ine chauta Mulungu wako ndidakutulutsako ndi dzanja lamphamvu
ndi mkono otambasula. N'chifukwa chake chauta Mulungu wako adakulamula kuti uzisunga tsiku la Sabata ndi kuliyeretsa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a mkalata yachiwiri ya Paulo oyera kwa Akorinto. Abale, paja ndi Mulungu amene adati, kuwala kuwunike kuchokera mu mdima. Mulungu yemweyo ndiye adatiwunikiranso m'mitima mwathu kuti anthu adziwe ulemerero wa Mulungu umene ukuwala pa nkhope ya Khristu. Koma ife ndife mbiya zadothi chabe zosungiramo chumachi, kuti padziwike kuti mphamvu zazikulu zoterezi ndi za Mulungu osati zathu ayi. Tikuona masautso a mtundu uliwonse koma osapsinjidwa. Tikuthedwa nzeru koma osataya mtima. Adani akutizunza koma sitisowa otithandiza. Akutigwetsa pansi koma sitigonja. Nthawi zonse tikuyenda nayo imfa ya Yesu m'thupi mwathu, kuti moyo wake uonekenso m'thupi mwathu. Pakuti nthawi zonse, ngakhale tili ndi moyo, tikuperekedwa kuimfa chifukwa cha Yesu, kuti moyo wake uonekenso m'matupi athu amene adafa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa tsiku loyamba la masiku a bredi osafufumitsa, tsiku lomwe anthu ankapha mwana wankhosa ochitira phwando la Pasaka, ophunzira a Yesu adamfunsa kuti, kodi tikakukonzereni kuti malo odyerako phwando la Pasaka? Yesu adatuma awiri mwa ophunzira ake nawawuza kuti, pitani m'mudzimo, mukakumana ndi munthu wamwamuna ataseza mtsuko wa madzi, mukamutsatire ku nyumba kumene ati akalowe. Mukamuuze mwini nyumbayo kuti aphunzitsi akufunsa kuti, kodi chipinda nchiti cha alendo choti iwo adzadyeremo phwando la Pasaka ndi ophunzira ake? Iyeyo akakuonetsani chipinda chachikulu cha mmwamba, momwe akozamo zonse zofunikira, mmenemo mukatikonzere chakudya. Ophunzira aja adanyamuka nakalowa mu mzindamo. Adachipezadi monga momwe Yesu adawawuzira, ndipo adakonza za phwando la Pasaka. Iwo ali kudya, Yesu adatenga mkate nathokoza Mulungu nkunyemanyema nagawira ophunzira aja, ndipo adati, kwayani, ili ndi thupi langa. Kenaka adatenga chikho nathokoza Mulungu nkuchipereka kwa ophunzirawo namwa onse, ndipo adawauza kuti awa ndi magazi anga otsimikiza chipangano cha Mulungu. Magazi amenewa ndiwakhetsa chifukwa cha anthu ochuluka. Kunena zoona, sindidzamwanso chakumwa cha mpesachi mpaka tsiku limene ndidzamwe chatsopano mu ufumu wa Mulungu. Tsono atayimba nyimbo yotamanda Mulungu, onse adatuluka napita ku phiri la Olivi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo.
Abale ndi alongo, monga ndanenera poyamba, lero ndi chaka chachikulu kwambiri mu mpingo wathu wa Ecclesia. Chifukwa ndi chaka chimene tikukondwerera, tikunyadira thupi ndi magazi a Khristu, Ukaristiya, sakramenti lopambana, ndeti malitchula masakramenti limene limayina osiyanasiyana. Ndi thupi ndi magazi a Ambuye, ndi sakramenti lopambana, ndi sakramenti la masakramenti onse, ndi pamene pali kasupe komanso nsanamira ya mpingo, is the source and summit of the church, ndi pasaka ya Ambuye, ndi mgonero wa Ambuye. Titha kutchula mayina ambirimbiri, chakudya cha anthu apa ulendo, Ukaristiya uli ndi mayina ambirimbiri. Koma mfundo yayikulu ndionena kuti Ukaristiya ndi umene umapanga mpingo, Ukaristiya ndi umene umayeretsa mpingo, Ukaristiya ndi umene umatipanga ife kuti tikhale osiyana ndi zipembedzo zina zonse. Kodi ino ndine timakonzekera bwanji kuti tilandire Ukaristiya? Ndipo Ukaristiya ukubereka zipatso zotani mwa ife? Choyambirira akunena kuti amene alandire Ukaristiya azikhala anthu oyanjana. Zimamvetsa chisoni, zimakhumudwitsa kuti anthu kumachita ndewu m'maparish, anthu kumachita mipatuko m'maparish. Komatu pa nsembe ya misa tidziwe kuti Ukaristiya umene tikulandira sukubereka zipatso m'moyo mwathu. Izi zimatero nthawi zina chifukwa chonena kuti sitikonzekera bwino kuti Ukaristiya ubereke zipatso m'moyo mwathu. The most prerequisite, the most condition imene inu ndine tikuyenera kutsata ndiye kukonzekera. Tamva Ambuye Yesu akuwatuma ophunzira ake aja, pitani nyumba mmudzi wakuti mukapeza mwamuna atanyamula mtsuko, mukantsatire ndipo mukamfunse kuti Ambuye akuti kodi phwando tikadyera kuti. Atampeza ataonetsa malo aja akuyamba kuwakonzekera. Asanapange phwando la Pasaka akukonzekera kaye. Ukaristiya kuti ubereke zipatso abale ndi alongo. Brothers and sisters, for the Eucharist to bear much fruits in us, tikuyenera tizikhala okonzekera. Kukonzekera kuli m'magawo awiri. Gawo loyamba ndi gawo lenileni, literal preparations, ndi physical preparations. Kukonzekera ndithu malo amene nsembe ya misa ichitikire. Tikonze bwinobwino pamene pachitikire nsembe ya misa. Situnena kuti tipange zinthu zodula, koma ka misa ipangikira panja, tikonze bwinobwino kaguwa kandi katebulo, kuyika bwinobwino nsala yoyera, mutayika ka amayi kandi kankeka kanu, kuti ansembe akamagwada pamene pacha. Pakuchitika zazikulu ndi sakramenti la masakramenti onse, tikonzekere bwino. Akwaya tisanje bwino nyimbo, tiimbe nyimbo pa nsembe ya misa zoti wina aliyense aimbe nawo. Kukonzekera kumene ineyo ngati wansembe pamene ndikudziwa kuti pani nsembe ya misa makamakaso tsiku la Mulungu ngati la lero, tikonzekere bwino ine sachewe kuti malaliko athu, nyimbo zathu, zochitika zathu zonse zisonyeze kuti tikudzikonzekera kuti tilandire Ukaristiya. Ilotu ndi gawo loyamba, kukonzekera bwino. Anzathu amene mukawerenga mawu, prepare in such a way that is God speaking to his people. Osati mwapatsidwa mawu kuti mukawerenge ndi kumangodomwa pamene pa Yesu ndi ophunzira. Ayi, prepare very well. Chigawo choyamba chimenecho. Chigawo chachiwiri ndetsopano chofunikira koposa kukonza mitima yathu. Ndikadziwa kuti ndilandira sakramenti limeneli, mwayi ulipo landira sakramenti lakulapa, ansembe tili nawo. Ngati palibe, tigwade timuuze Ambuye mavuto athu, timuuze Ambuye kuchimwa kwathu, timuuze Ambuye kulefuka kwathu. Then tipange resolution kuti every moment imene ndikakumane ndi ansembe ndikalapa machimo anga. Ukaristiya umagwira ntchito pamene ife tikonzekitsa mitima yathu, pamene ife tikhala okonzeka kuti Ambuye atitsuke, Ambuye atipatse mwatsopano, Ambuye atilimbitse. Ambiri timangolandira Ukaristiya ngati chimanga cha mbululi basi, timangolandira Ukaristiya ngati popcorn, timangolandira Ukaristiya kandi zakudya zanjika. Tikonzekere bwino m'magawo awiri, kuthupi ndi kuzimu. Anatoma ophunzira ake aja kuti akakonze chipinda cha mmwamba. Chachiwiri, Ambuye Yesu akunena kuti kwayani idyani ili ndi thupi langa. Sakunena kuti chikuoneka ngati thupi langa, akunena tu bread uja, kwayani idyani ili ndi thupi langa, kwayani imwani awa ndi magazi anga. It's not enough kungolandira Ukaristiya ngati ndi thupi lake, ngati ndi magazi ake. It's not enough kuti tizingolandira. Ngati Yesu Khristu tikunkhulupirira kuti ndi amene ananena kuti muzichita izi nthawi ndi nthawi, ndili nanu mpaka kumalekezero a dziko lapansi. Tili ndi nthawi yosati kumangolandira Ukaristiya, tili ndi nthawi yomampembedza Yesu Khristuyo, chifukwa ndi thupi lake, chifukwa ndi magazi ake. Inu, ine, ife amene timalandira Ukaristiya, when was the last time you've had a Eucharistic adoration? Ndiliti lomalizira limene ndidakhala ndi nthawi pamaso pa Ambuye. Zimakhala zinthu zomvetsa chisoni ngati tikukhulupirira kuti ndi thupi ndi magazi ake. Ndi maparish athu onse amakhala otsegula 24 hours, anytime mupola mutakoza ndondomeko yabwino, kulibe parish ingakulepheretseni kuti mukapembedza Ambuye Yesu.
koma zimakhala zinthu zokhumudwitsa. The way people flock to priests, he bambo mundidalitse, he bambo mundipempherere, he bambo zakuti zakuti, good and fine. Komatu amene ali nafe wamkulu Paulo atafika ku Efeso anthu ankakuwa kuti ndi wamkulu alitene mulungu wa Efeso. Ife tili naye oposa mulungu wa Efeso. Yesu Kristo amapezeka 24 hours every day, every month, every year. Koma mukaona kuti anthu timafuna chitonthozo cha nsembe, good and fine, timafuna chitonthozo cha assistant, timafuna chitonthozo cha abusa, timafuna chitonthozo cha anthu anzathu, koma tikulephera kupeza chitonthozo kwa Yesu Kristo. Kwayani idyani ili ndi thupi langa, awa ndi magazi anga. Find time today, find time this week, find time this month. Kukagwada pamaso pa Ambuye. Muuzeni mavuto anu, muuzeni kuthokoza kwanu, muuzeni kupempha kwanu, muuzeni zokhumba zanu. There and then complete the process kwa nsembe wake. You remember, Ambuye Yesu anthu aja atacheza nawo panjira paja akhate aja. Anawuza kuti tsopano munthu akadzionetsa kwa nsembe to complete the processes. Ino ndine timafuna kuti Ambuye Yesu sitikukumana nawo, koma timakakamira kukumana ndi anthu anzathu. Ndanena kuti nzofunika, koma ofunikira koposa ndi Yesu Kristo amene amadzipereka, amene wayimirira pakati pathu, amene amakhala pakati pathu, musakramenti la chikondi, musakramenti la Eucharistia. Fundo yachitatu tipeza mmawu athu achiwiri kalata ya Aheberi. Akunena kuti magazi atonde ndi ana ang'ombe zamphongo ndiponso phulusa la mwana wa ng'ombe wamkazi zimawasandutsa anthu amene anali odetsedwa chifukwa chosasamala mwambo wa Chiyuda, zimayeretsa. Koma ndi akupitiriza kunena kuti nanji tsono magazi a Khristu angathe kuchita zoposa. Mwa Mzimu wamuyaya iye adadzipereka ngati nsembe yopanda chilema kwa Mulungu. Beautiful. Magazi a Khristu angachite zoposa kuopsa ngati kale anthu amayeretsedwa ndi magazi atonde ndi phulusa la mwana wamkazi wankhosa. Akuti magazi a Khristu adzayeretsa koposa, koma iye adadzipereka ngati nkhosa yopanda chilema. Tibwerere kuzimene tinakambirana dzulo ndi dzana. Eucharistia kuti kumbutsa kuti monga Yesu Kristo adachitira, adadzipereka ngati nkhosa yopanda chilema, a spotless lamb. What is it that I'm giving Christ? Is it a spotless lamb? Is it a spotless time? Is it a spotless prayer? Is it a spotless worship? Is it a spotless whatever we give to Christ? Mona kuti ambiri timampatsa Mulungu zinthu zachilema. Nde timayamba ngakhale ife atumiki kumpatsa Mulungu zinthu zachilema. Dressing kumene kumpatsa Mulungu dressing yachilema. Kuntchito muchena, ku interview muchena, kwakuti muchena, ku dansi muli ndi zovala special zabwino zodula. Izo sitikutsutsana nazo, izo sizitikulephetsa ndi ufulu wanu ndi zimene Mulungu amafuna. But look the same people the way they dress akamapita ku church. Mudziyang'ane niyo mmene mmavalira mukamapita ku church. Are you giving God spotless clothes? Ena atonena kuti hayi komatu Mulungu safuna zovala zotere inde. Koma, why should you give the world what is best from you and you give Jesus less quality? Is it just because ndi Mulungu amene amatilolera amatimvetsa? Tili pakatikati popereka masika ndi zina zotero. Are you giving quality masika kwa Mulungu? Mukaona kuti kunsika timachipanga grade chimanga ntedza ndi zina zotero fodya zotero kuzipanga grade. Koma mukaona kuti zomwezo zimene tukapereka tuti kwa Mulungu kudzera mu mpingo wake. Ndeti matenga chimanga choola nkuchiphatikiza ndi chimene chili chofumbwa chofota basi zimene zokapereka masika. Nkumanyadira tipere mphatso zathu kwa Mulungu. Are you giving God quality things? We are being challenged today. Ndeno tikawerenga nkhani ya Eucharistia makamaka muthenga wa Yohane chapter 6 chimakamba za Eucharistia. Timamva kuti kumapeto kwa zonse Yesu atatsimikiza kuti ine ndine chakudya chimene chidatsika kumwamba, chakudyacho ndine, makolo anu adadya mana koma adafabe, odya ine adzakhala ndi moyo mpaka muyaya. Tidamva kuti atakamba zimenezi akuti Ayuda ambiri adakhumudwa naye amene yakuyankhula bwanji, choncho adayamba kuchoka mmodzi. Nde Yesu adawafusafusa, kodi inunso mukufuna kuchoka? Ndizicha zimene Petro pa chapter 6 verse 69 adanena kuti Ambuye tsono ife tikapiteso kwa yani? Inu muli nawo mawu opatsa moyo. Ambiri pamene tukamba nkhani ya Eucharistia amangoganiza kuti ndi chithunzithunzi chabe, ndi chifanifani chabe, zikungokhala ngati aya abale. Ambiri adakhumudwa nawo Eucharistia, ambiri amachoka, ambiri adasiya kulandira Eucharistia. Inu ndine amene Mulungu adatikomera mtima kumalandira the precious gift chakudya chokhacho chimene anjelo amatisirira. Tatiyeni
tisakhale anthu okhumudwa ndi zimene ena amakamba zokhudza ukaristiya, zokhudza mpingo wathu. Ukaristiya sichifanifani chabe, ndi thupi lenileni la Khristu limatichiritsa. Nchifukwa chake pa nsembe iliyonse ya misa anthu kasi timadziwa timapita kwa aprofeti kuti tikachiritsidwe tikapempheretsedwe, komano mchiritsi wamkulu ali nafe pakati pathu, ndipo pa nsembe ya misa amatikumbutsa. Nchifukwa chake Akatolika timanena pa nsembe ya misa iliyonse, Ambuye sindine oyenera kuti mulowe m'nyumba mwanga, koma munene mawu amodzi okha ndipo mzimu wanga udzachira. Ambuye sindiyenera kuti mulowe mwa ine, koma inu munene mawu amodzi ndipo mtima wanga udzakhala bwino. Amatichiritsa. So every Eucharistic celebration is a healing mass. Tisanapite kwina nkose kuti akatipempherere, abambo atipempherere, ndani atichitire zodabwitsa, timuuza Ambuye Yesu kuti ndabwera chiritseni. Ine pena ndimaseka momva chisoni. Kuseka momva chisoni kuti you find people soon after kulandira Eucharistia nsembe yati akubwera kwa wansembe, bambo ndipempherereni. You had Jesus, you are with Jesus here and now. Mwamulandira Yesu Kristu. Ena amafunsa ande bambo tikalandira tizipanga bwanji? Munapanga maphunziro ngati simunapange simple. Mwamulandira Ambuye Yesu muuzeni kuti ineyo muli nane, muli mu mtima mwanga here and now. Ndichiritseni, ndikhululukireni, nditonthozeni, ndilimbitseni, ndithandizeni. Koma you find people akumuona wina walandira Eucharistia sakudziwa chochita, nkumafunsa kuti ndeti kalandira Eucharistia titani. Ambuye Yesu amatichiritsa, Ambuye Yesu amatitonthoza, Ambuye Yesu amatilimbitsa, Ambuye Yesu amatiyeretsa. Changa cha tsiku la lero chitilimbitse mtima kuti chakudya chimene timalandira ndi chakudya chochiritsa kuthupi ndi kuzimu komwe. Chitithandize kuzindikira kuti ife timapambana anjelo, chifukwa anjelo salandira thupi ndi magazi a Khristu. Changa cha tsiku la lero chitithandize kuzindikira kuti Yesu Khristu ali pakati pathu, ndipo changa cha tsiku la lero chitithandize kumayeretsa mitima yathu. Paulo ndo adanena kuti chifukwa chosazindikira zimene timapanga, ambiri mwa inu mukudwala, ambiri mwa inu mwamwalirapo, chifukwa mmalandira mulosakonzeka. Ambuye Yesu ife tikukhulupirira kuti zimene timalandira ndi thupi ndi magazi anu. Tithandizeni kukukondani, tithandizeni kumakonzekera, tithandizeni kumadziyeretsa, koposaposa Eucharistia uja umatituma. Nchifukwa chake wansembe kumapeto kwa zonse amanena kuti pitani ndi mtendere, misa yatha, katumikireni, kalalikeni. Ife amene timalandira Eucharistia tidzetse mtendere. Ife amene timalandira Eucharistia tizikhululukirana. Ife amene timalandira Eucharistia tizidziyeretsa, koposaposa ife amene timalandira Eucharistia tizikatumikira anzathu. Ndinokonzeka bwanji lero to be a Eucharistic people? How ready am I to be a Eucharistic person? Ambuye ndithandizeni kuti ndizizindikira kuti inu muli mwa ine. Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.